Sini, sini, muko, ah. Emang buliah masuak ko? Masuak lah. Lain dah. Indak, beko awak. Lai aman siko kan? Bismillahirrahmanirrahim. Awak bagian siko, tak? Wih. Oh. Anu lamo dulu ko. Apo? Lamo. Siko. Paling ndak disorot urang siko kan. Masa iyo? Onde. Macam itulah. Bukan terlantar, tapi apo? Ndak ado yang hangat oleh anu. Masa iyo? Ha, alah, ha. Oh, ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kabek. Assalamualaikum. Rancak siko, ado paga tu. Siko ko? Ya, bekas paga. Pastinya banyak aja peminatnya dulu, Bang. Iya. Ini peluru ada. Basamo Marten. Ya. Dulu ko rumah-rumah nu ko, rumah-rumah tuo ko. Siko? Yo, rumah-rumah guru ah, ko. Itu bekas-bekasnyo. Berarti ko termasuk lamo SD ko? Ah, lamo, Cak. Lamo. Masa iyo? Iko kalau sabuik iko, ha. Ah, muko di angkon anu ya. Mistis juo, Cak. Tapi, korek dia, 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 kan. Ih, situ tu angin tadi ya? Iya, siko ndak ado kan? Beda kan? Oh iyo, astagfirullah. Sampai kaki tadi ya. Iko. Onde. Tampak depan ni. Rancak nak. Rancak nak, tapi belakang agak menyeramkan. Iya. Di jaleh deh, deh, jaleh deh. Batang kayu, anu, batang kayu jariang. Jariang. Gadang surang ni. Beda kan? Siko dak ado angin kan? Iya. Situ. Sudah agak dingin suasana nak. Agak apo suasana situ? Agak dingin. Dakek situ kan? Iya. Nah, Kak, kau paga lah. Oh iya. Agak merinding, Mas, ya. Lanjut kama penelusuran nak, Ten? Tanjuang Balik Bawah. Tanah ayam yang sudah terlantar. Mantap. Oke. Bismillah. Itu tu tahunyo tu awak kama? Kiri kanan? Kiri. Agak lah mulai yo, teraso vibe-nyo. Ya. Os. Oh my God. Siko banyak tragedi lah. Yo. Yo, patang ko tu tabaliak mah tu kawan-kawan lah. Tabaliak. Awak tabaliak mambaok minyak, nah, talok ka ateh. Wih. Curam sangaik, ha? Jangan apo bunyi tangkeknyo, nak. Bunyi belalang-belalang tu, kan. Iyo, iyo. Iko. Oh, iyo. Weh. Iyo. Tangah sawah, Pak. Tangah sawah. Oke. Tangah sawah agak tibo main. Itu lagi. Mana tahu. Waduh, tahu nak. Kama ko? Kalau ko kama ko? Oh. Oke. Musajik apo namo siko? Surau Bimbiang. Surau Bimbiang. Surau, surau. Soalnyo ko anginnyo kalau lah di Honda mah kuaik, Ben. Wah. Iyo, sebenarnya kan awak lah salah pula, awak kan belajar. Iyo. Awak takabur aja, kan. Iyo. Tapi awak mengakui bahwa ado di dunia ko. Awak harus itu, dia menghargai. Awak explore. Mudah-mudahan itu fenomena-fenomena terjadi. Jadi tajam, Mak, tegak dah. Oke, sip. Agak barek yo. Beda-beda, oh, sekarang ni. Beda. Sekarang ni, nah. Ke kiri kanan? Sekarang, sekarang. Ini sekarang ni. Iyo. Taraso di mukonyo. Wah. Ngeri vibe, ngeri. Awak terakhir lewat siko tahun sapo, Den? Tahun 2015-an. 15. Iyo. Waktu tu entah di ma kan, atau lupo awak. Baraja silek mah siko. Iyo. Iyo. Silek. Samo Bang Alek namonyo. Bang Alek, iyo, iyo. Bang Alek Sasagi, yo. Yo. Yo, itu aku ke bawah. Di dalam imbo ado pondok ai nan. Iyo, ado pondok ai. Iyo. Nan tu aja. Di samping rumah tu dulu, anu tu lagi. Apo? Anu, dulu di rumah sampai mondok urang awak, di rumah urang awak, samping rumah awak nah tu. Oh. Rumah, iyo. Rumah tu di ladang dulu, Mas. Rumah Boni tu. Oke, oh. Jalan lagi. Oke. Iyo. Kuburan bawah. Hari jam bara ini? Jam menunjukkan pukul 22.30. Oh, jam 11. 11 kurang 20 menit. Ma. Sakik ndak? Nyeri. Lah taraso. Wah. Lah tahu ndak, Tan? Hah? Lah tahu ndak, Tan? Apa? Aduh. Berah. Bungo-bungo tu. Bungo apa ya?